ke dolok bahai tangpai khakhai kaham tangpai na je buku khorokta Elina Tirupura ongna bini mungrok ke borok khorokta anu comment khai kya kasar mo hai ke blog khai di darahni anu comment khai kya so kang bahai ke nang bakhana sabai mana hinang bakhanang bahai ke sabai mana hin hain bagi nang jasuk je Elina nang belen hamaya puro tang hin bana anu je content suggest khaiman bagi tai bahai next so khaina o dolok nang dolok comment khai saimano chung jesung mansak try khainai je nang ni bakhana narukna bagai so ke tinyo ka Saraswati puja oban bagai chung faisok paija ICB college man Bilonia South Tripura jota baro siniuna bakta siniang to khana je South Tripura ni hinja gota hike emnes dini Saraswati puja hike ang busok paijak ta kena nuguin man je bus ang busuk je borok kangma time kurin bagai saita rogo sar saita thaka tangke jan time kurai ang uyang thanai biang thanya umai ja hike nog nugin man bus kang borok bangma si busuk borok bang jamong kha jam ti porogo bahai jan ongna yang jesung mansang nong no tam phunugi man kisang phunugnani je saitong naita norok logeri win nai tong di an blog no paya sok ta tei la sok comment khai dita so kang khatau khon chilai mia khu i jaga sinai busuk borok bangman si hari borok bang khali tai bus kang go o yang phainu khana kheta par phaiching ayang bike gari tong bus kang go to emon borok lainan si cost i jaga je jamui thaka a to traffic jam ongman hai chong sem ang omtai feel khai thaka bus kang cost mo so jekman hablai gana do nang nang ai sibin chija amon phonugi naman kisa try khai gana nang phonugi malia do log jong je tabu intro khaika mane enter khaika je ICB ni chujang amna live phika ingka yango mune jong live phika bus kango naiji porok thanglai phailai umahai ongui tongo wansarok to tinin dino wansarong no je puma pha freedom re khata mani yakari kha asuk dino musuk rong tigra re khai tamani salta phogir kha bhaya musuk rok umahai da tini wanjuma rong ni din umahai ta wanjuma rok tini bang bagoi wansa basa bai jalang to buring to tini wansa rok ban basarong no ekdom phogir kha azar no umahai no je borok to sanan hamya wanjamang wansamang takwan maro thangme khwang je ground no thangka heka nang no pra task phnuge nai tini side ko jagawo DJ tong phata ang tong mang lak tang hin bang no thanga nango yang jaga ro yang je wansang parang bai ka tong mane ba so nog no man umahai rok tai borok kengma tini satam sasinai je Saraswati puja top tong khokai echu borok pang top tong thokai si pa tong thongmani ta sa ditini asuk khen tong thokta ang nang no o je kasara ajaga thang phunung nai do je marok ground no bai ka thangman nai gana so jong ground je middle ground no sok paika mani kasara sok paika nog yang nai man baksa himlai lai phaile helmet tu lai jak buri tu lai jak matai kheu aro matai gana tha thangmani no phunuga no tongari naji tam nanya itam no nung nai matai ko yang naji borok si asuke borok bang tam sasine i borok rong nugoinya bokrok bakra kiting paithang mani dolok ibung kha larima o jaga buron sok paikha hino omokha DJ box so wani marak na de yong bukhai lai markheno asuk goduma borok yong sobi tanman ibung kha je asuk goduma yong sobi tanman bukhai lai o wani marak nugoi man rak so tabo nge ang phirok hinai asuk tong malia tang hinba je chanja ongru ang nogo thanga nango haingoi nei Bilonia o belekhen tong thogo je Bilonia ni an takuk te bukuk sangna om sanam so nang Bilonia college je Saraswati puja belekhen tong thoka sungta get nongkhor chinai so ke sung mai bo khima hayong kha je berai mang ke sung kisa ta uja ka jang chanai du egrol duita obang se kintu egrol tai jamin tang se ya je gana bera jang khana ubuno sung sanai angkham sanai ongkon han ICB college o hai ro kena nugi manai asukam police ok tongo i wansa busung ma sanam jang pura ekdom thaske yaksa rod najak yaksa phaikol najak so ke tin blog o jagan ches khaisinai en khaisinai tang hinba nong next blog bahai jat nang tolo comment khaisa di nong sarita nong ekdom sub buka ke tong na ekdom kun kokmai ke tong nong pakha bising ta wa chuma tong nong bahai jaita video na yang musuk ta time ni video na yang musuk tolo comment khaijita sung trai khainai je sumansa tolo tin bag isjarano nong jara tiklai o video no hol ke naima bogi hambai jotono no love you all